Bayapsong haino hai lamsok phiro ani vlog o. Hwnkhe tini hwnkhe ani mwnaini kailai panda, chwng ah jaga thangnai tongo, tabuk kisa gift rwna nai tongo. Nai tongdi ani vlog chwngsa aro thangwi phunuknai. Kaksonga bacharo. Ni jamai tei kwina chini stage o phai sokphaikha je chibai bai khe lepnai rok riwi mano. Belai mokol chakjak tongkha. Omono off da khairi mano. Bagwi ang koinai jara maisajak tabuk phano thangya hwnkhe chwng bai baksa pandao achugwi chwng mai mannai. Chwng kwbangma last di. Tei mai chana achuklaijak. Hambai, jora manna bagwi. Chamri kwtal bai hamjwk kwtal pandano. Bono puila kaisa park o ringkha. A ringmani yagulo ang bono ani bwkhani kok, aphuru ang bono twichangma hinwi ringwi ang nono belai khe hamjago, ang bai baksa life thangsa, ang bai baksa langmao ang bai baksa nwng thana rok gosi, ang nono hamjak sugo, nono ang naithokjak sugo, bwsabo kaham wngjak sugo nono, nang bai kok gosi, ang bai baksa wngna bagwi thangsa khe langma thangsa khe thangna mano ang bai hinwi bono swngo. Abo date rok muitu da tong? 3. Belai kheno hambai. Hwnkhe ang chini bukhuk twichangmano kisisa microphone naharnani bagwi koisinai. Kha, logi logi to gosiliya, no. Nini nwng uansugwi nwng babiwi sabo tamo chong. Nwng uansugwi ano phaldi bo saka. Ang tei kisa jora nabaimani bisingo ang bono online tei sa. Adino no? Adino ya. Oh. Koi din ni pore uansugwi nwng aboni answer rikha? Aboni 2-3 din ni pore. 2-3 din ni pore. Thik sasuk manliya hai phano 2-3 din ni pore. Hwnkhe mo hai khe borokni puila chwng sai mankha. Ang koinai sini jana. O dokhon sini himwi phaiwi, a dokhon phaiwi. Mane o hand kiss jai, yak kiss jai. A dini. Sena o kisa nailainai, no nainai tamo so. Muchung rok khe pal khe yak se. Ang koinai sini jamaino. O tolani sini phaiwi, kisa action bai khlaiwi. Obo hai khe. Tini a propose a dini se 2023, 27 August ni a kok no. Chwng a no. Thanglai sinai chwng. Wow. Mwnai, mwnai.